Экии, бөгүн бистиң аалчывыс Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызының көдээ черлерни сайзырадыр талазы-биле килдизиниң даргазы Чойгана Ян-ооловна Монгуш. Экии. Экии. Чойгана Ян-ооловна, бир дугаар айтырыг мындыг ам: көдээ черлерни хөгжүдер талазы-биле күрүне программазын Тыва Республиканың Чазаа 2 чыл бурунгаар, 2020 чылда хүлээп алган ам, бир-ле дугаарында ам кайы кожуундан, кайы сумунуң хөгжүлдезинден бо программаны эгелеп алган ол? Көдээ черлерни сайзырадыр деп бо программа ёзугаар болза кожууннарның, таптыг-ла бир кожууннуң бо программага болза киржири, ол кожуунну чүгле деткиир дээн хевирлиг мындыг критерийлер, негелделери болза чок болуп турар. Мында кол негелдези дээрге чоннуң активтиг киржири болгаштың, чонга идепкейлиг киржири болгаштың, чоннуң амгы үеде суурунда, чурттап турар суурунда болза кандыг инфраструктура, хөгжүлде айтырыглары негеттинип турарының дугайында идепкейлиг киришкенинден саналдарны кожуун чагыргалары болза хүлээп алгаштың, бисче чорудуп, мынчалдыр ажылдап турар бис. Ынчаарга ол бо хүннерге чедир кайы кожууннарга ажылдап каапкан, кандыг хемчеглер кылдынган? Бо хүннерде дээр болза, 2020-2021 чылдарда шупту кожууннар колдуунда хаара туттунган болуп турар. Мында улуг проектилерден дээр болза, 2019-20, 2020-2021 чылдарда болза Мөңгүн-Тайга кожууннуң Мугур-Аксы суурунда көдээ культура бажыңын туткан болуп турар. Ам оон-даа өске хемчеглер чорудуп. Оон-даа хөй өске хемчеглерни бо көдээ черлерни хөгжүдер талазы-биле проектилер бар болуп турар. Хөй. Ынчаарга кол ындыг негелде, кол сорулга болза чоннуң идепкейлиг чоруу болуп турар. Чоннуң идепкейлиг чоруу болуп турар, ийе. Баштайгы ындыг ол саналды чон идип үндүрер ужурлуг. Ийе. Бо программада ам шупту яамылар киржип турар, ол ындыг, оларны адап көрүңерем, кандыг яамылар киржип турар? Кол яамылар. Ведомстволар. Кол яамылардан дээр болза, кадык камгалал яамылары, өөредилге яамызы, культура яамызы, орук хайгаарал чериниң яамызы дээштиң, шупту яамылар колдуунда хаара туттунган деп чугаалаар болза, меге эвес. Шупту ындыг демниг ажылдап турар, кады сырый харылзаалыг ажылдап турар. Орук-транспорт яамызы ажылдап турар. Ажылдап турар, ийе. Ынчаарга ам орук-транспорт яамызы кирип турар болганда, ам көдээ черлерже оруктарны кылыры дээрзи билдингир, ындыг сумуларже. Ам черлерге ам кандыг ажылдар кылдынган, кайы сумуже, кайы ындыг чурттакчылыг черже чедип алыры берге турган, кандыг оруктарны кылган, кандыг чүнү кылган болуп турган, көвүрүглер дээш азы? Амдыызында көвүрүглерни кылган дугайында проектилер турбаан. 20-21 чылда болза, орукту 20 чылда Арыг-Бажы, Ийи-Тал, Хөндергей сумуларының болза оруктарын, 8 километр узун оруктарны кылган болуп турар. Ооң 168 миллион хире акша-хөреңги үндүртүнген болгаш оруктар кылдынган. 2021 чылда болза Суг-Бажы, Чербик, Кара-Хаак оруктары туттунган, кылдынган болуп турар. 4,5 километр шөйдүнген ол оруктар, ынаар болза 217 миллион акша-хөреңги үндүртүнген турар. Ам харын ам ажылдар кылдынып турар деген чүве-даа, шуут ындыг оруктар кылдынмайн чоруур ындыг суурлар база бар ийин але. Чижээлээрге, ам мээң билирим болза, ам доо Чөөн-Хемчик кожууннуң Шемис сумузунче болза, база ындыг Кызыл-Тээли аразында ындыг асфальттыг оруктан 15 километр чер-дир. Бо орукту база ындыг ам чылдың-на харын ам харыысалгалыг кижилер, албан дужаалдыг кижилер кылыр дээш, ам аза бадырап болдунмайн чоруур. Ам 15 километр бо орук ам канчаар, көдээ черлерни ынчаар хөгжүдер деп программаже кирер боор бе азы кандыг программаже кирер боор? Ынаар асфальттыг орук кылып болур бе? Дээш чомаар деп бир каар болза. Шемис сумузунуң оруун кылырының дугайында чугаа көдүртүнген турган, орук орук, транспорт хөгжүлдер яамызы-биле сентябрь айның төнчүзүнде, октябрь, бичии ындыг катай ажылдажылга хуралын эрттирген бис. Ол хуралда болза бо силерниң сууруңар Шеминиң дугайында болза оруун айтырыгны салдынган болуп турар. Ам бистиң бо программа, көдээ черни хөгжүдер программазы таварыштыр эрте бээр акшаландырыышкынын үндүрүп болур деп аргазы мында ам 100 хууда ону чугаалап болбас аан, чүге дизе негелделери бар болуп турар. Россия Федерациязының көдээ ажыл-агый яамызының оруктарны кылырда кандыг негелдези бар дээрге, ында ол суур черде болза көдээ ажыл-агыйны сайзырадып турар мындыг бүдүрүлге предприятиелери, мындыг сайзырап турар көдээ ажыл-агый кооперативтери, бүдүрүлгелери турар, бүдүрүлгелери сайзырап турар мындыг келир үеде перспективазы бар, угланыышкыннары бар деп ынчаан көрдүнген оруктарны салдыр болгаштың, ында бистерниң бо улуг проективис социал объектилерни тудуп турар черлер программа ында күүсеттинген болгаштың азы күүсеттинип турар болза, ол орукту акшаландырыышкынын бээр деп ынчалдыр шилип ап болур аан. Амдыызында болза Шеми сумузунда ындыг проектилер күүсеттинмейн турар болганы-биле ол орукту бо чоокку үеде хаара тудуп кылыры айтырыг кырында болуп турар. Ол ам көдээ ажыл-агыйның ындыг бүдүрүлгелери турар ужурлуг, көдээ ажыл-агый-даа сайзырап турар боор ужурлуг чүве, ынчан ам бир-ле дугаарында болза орукту кылыр аргазы бар болуп турар. Тудуглар ол көдээ ажыл-агыйны сайзырадыр программазының ачызында кылдынган тудугларның туттунганы болгаштың азы туттунуп турары болгаштың, азы ында ажылдап турар, ында көдээ ажыл-агый талазы-биле сайзырал чоруп турар деп мындыг негелделер бар. Чижээлээрге, ам Улуг-Хемниң Арыг-Бай суурну кииргенге, ында база ындыг билдингир, ында сүт бүдүрер ындыг биче бүдүрүлге цех бар болгай-ла. Ийе. Ынчаш ол дээш база туткан деп болур чүве-ле. Ол оруктарны шилип алганы 2020-21 чылда болза, бо оруктарны шилип алган кол негелделери, угландырыышкыннары биче бүдүрүлгелер көдээ ажыл-агыйның сайзырап турар болгаштың, келир үеже салып алган сорулгалары бар болганы-биле шилиттинген деп чугаалап болур. Ам келир 2023 чылдан, бо чыл төнүп турар, 2025 чыл, кандыг ындыг сорулгалар салдынган, кайы суурларга чүнү кылыр планнар бар силерниң? 2023 чылда болза, амдыызында 23 чылче дыка хөй улуг мындыг планнарлыг, улуг ындыг көрүштүг турган бис. Ында хуусаа негелделер аайы-биле мында улуг салып алган сорулгаларывыс ам-даа чогум шиитпирлеттинип турар деп болур аан. Ынчалза-даа оларның аразындан келир чылын болза Эрзинниң Нарын сумузунда бичии ясельный корпус тудар деп мындыг шиитпир. Уруглар садынга немелде ындыг тудугну, ийе. Немелде тудугну тудар деп шиитпир бар. Оон соонда септелге, капиталдыг септелге дейн, капиталдыг септелге Булуң бажы база-ла Эрзин кожууннуң, оон соонда Каа-Хем кожуунда Усть-Бүрен сумузунда база уруглар садының капиталдыг септелгелери 2023 чылда көрдүнген болуп турар. Ооң аңында 2023 чылда көдээ черлерни чаагайжыдары деп программа таварыштыр болза, 11 проектини баллдарының, бедик баллдарының аайы-биле акшаландырыышкынын бээр деп мындыг түңнелде түңнел бар болуп турар. Бис ону манап турар бис бо хүнде. Ында дээрге кандыг ол ындыг проекттер сайзырап, хөгжүп болур. Хөгжүдүлге, чаагайжыдылга проекттери дээрге. Ында бистер ам көдээ черлерде ооң мурнунда 21 чылдарда болза бичии уруглар ойнаар спортчу болгаштың бичии уруглар ойнаар ындыг комплекс, шөлчүгештерни 17 болгаштың кожууннарда шуптузунда кылган болуп турар. Ам бо чылын болгаш келир чылче угландырыышкынывыс болза көдээ суурларывыста, черлеривисте болза чурттакчы чоннуң бир дугаарында ол чырык хандырылгазы, чырык хандырылгазын, кудумчуларының чырык хандырылгазын салыр деп бо проектилерни кончуг угландырган болгаштың, оон аңгыда бичии чоннуң агаарлаптар хире мындыг черлерин чаагайжыдар деп мындыг проектилер бар. Оларның аразындан кудук казар болгаштың септээр деп мындыг проектилерни төлевилелдер бар. Көрдүнген болуп турар. Оларның аразында ам Кызыл-Хая, Мөңгүн-Тайганың Кызыл-Хая сумузун чугаалап болур. Чүге дизе ол чон, ол сумунуң чурттакчы чону болза суг хандырылга талазы-биле бичии бергедээшкиннери бар болгаштың, ол шиитпирни хүлээп алган деп болур аан. Ынчаар ол суурларда черлерге мындыг аныяктар сесерлии дээн чижектиг база-ла ол кирип турар боор бе? Тожу кожууннуң ийи суурда аныяктар сесерлиин база чоокта чаа башкылалы киирген, оон база черлерге чырыдылга хандырар дээштиң. Азы ооң чанында ындыг уруглар ойнаар шөлдү тыпкан. Школа чанында. Тожу кожуунда келир чылче болза база ында бичии агаарлаар мындыг чоннуң селгүүстээр, чоннуң селгүүстээр черин проектизи шилиттинген болуп турар. Ол дээрге, чүге дээрге бир дугаарында Тожу дээрге бистиң Тываның ындыг чараш черлериниң бирээзи, туристер, аалчылар хөй кээп турары-биле бистер ында орук ара дыштаныптар, селгүүстептер, мындыг чараш байдалдар, таарымчалыг байдалдар дээр. Байдалдар турзун деп, ону чедип алыр дээштиң, ону, ол проектини деткип турар бис. Ол черлерге кандыг чүү болур, Наадым? Ында болза ол проектиниң иштинде чүлер кирип болур дээрге, ногаанчыдылга оруктарын салыры, дүрзү-хевирлер чараштап каан, оон чырык хандырылгазы дээштиң, ындыг дыштаныр чер дээн-не. Ийе. Дыштанып, бичии орук ара туруптар, дыштаныптар чер болуп тур. Бо программаның ам бир кол сорулгазы дээрге, көдээ черлерни хөгжүдер талазы-биле программаның ам кол сорулгазы чурттакчы чоннуң санын база көвүдедир, ындыг. Улустар ам ол көдээ черлер көжүп, аңаа база ам чурттаар кылдыр, бо айтырыг кандыг, Тывада, бистиң республикада чедип алдынган деп болур бе? Хөй кижи ынаар чурттап чоруп каан көдээ черже. Көдээ черже болза, бистиң ниити чурттуң байдалы-биле деңнээрге, бо Сибирь федералдыг округтуң иштинден-даа алырга болза, Тываның байдалы черле шаандан тура болза, көдээ черде чон хөйү-биле чурттап чоруур мындыг республика деп санаттынар бис. Ооң мурнунда чылдарда болза, деңнептерге, көдээ черлерден чоннуң көжүп чоруп турары дүвүренчиг болуп турар аан. Бистер ол көдээ черлерде чурттакчы чонну көвүдедип аар деп айтырыг эвес, бистерге бо хүнде болза ол чонну өскээр чорбазын деп мындыг байдалдарны тургузуп берип, ол суурунга чурттаарга эки бе азы хоорай черге барып чурттаарга эки бе деп мындыг айтырыгны салып, чурттаарынга таарымчалыг байдалдарны көжүп чорбазын дээштиң тургузуп бээр деп мындыг сорулгалыг болгаштың, чон ам оон көжүп чорбазын эвес, чон харын-даа бо көдээ черлерге чурттаарга, оон-даа таарымчалыг эки чүве-дир деп көрүп, билип, чурттап артып каап, харын ай бо хоорай черден дедир төрээн суурунче чурттап көжүп, аңаа турумчуп чурттаары бистерге кол болуп турар аан. Чижээлээрге, оларның бирээзинден дээрге бажыңнарны тудары-дыр. Бажыңнар, бистиң бо программа ёзугаар бажыңнарны чонга тудуп бээр, чоннуң болза ол чурттаар оран-савазын экижидип алзын деп мындыг субсидия акшаларны болза үндүрүп берип турар аан. Ол бажыңнарның кол негелдези кандыг боор, кандыг бажың тудуп алыр ужурлуг деп чүве болза, ол бажың албан-биле Чаагайжыттынган бажың болуп турар. Чаагайжыттынган, изиг, соок суун кылып алыр дээн хевирлиг. Мындыг ол ниити бажыңның шөлү чурттакчы өг-бүлениң, ол чурттакчы кижи санынга дүжүп турар болзун дээштиң мындыг негелделер бар. Ынчангаш бистиң кол сорулгавыс бо хүнде бо мындыг болуп турар. Ам чедип алган дээрге, чедип алган, чедип ап турар бис деп чугаалап болур аан. Ынчангаш көдээ суулар хөгжүп турар, кижилер ында чурттап турар, оон үнмейн турар деп болур, аныяк өг-бүлелер ылаңгыя. Харын ам чоруп турар, шуут чогум чоруп турар, чоруп турар болуп турар, көвүдевейн турар болуп турар. Ам көдээ суурда, черлерде чурттап турар чонувустуң саны көвүдевейн турар болуп турар. Силерге харын хамаарышпас болур, ынчалза-даа силер бо айтырыгны дөмей-ле хайгаарап турар болур силер, ындыг черлерге, көдээ черге ындыг чиигелделиг ипотека, банкылар таварыштыр тудуп ап турар улустар база бар-ла болгай, силер дөмей ону хайгаарап турар болур силер. Силерге ам көдээ ажыл-агый яамызының талазындан кандыг болуп турарыл? Көдээ ажыл яамызының талазындан болза, бо чиигелделиг ипотека, чиигелделиг бажың, оран-сава садып алыр болгаш тудуп алыр деп бо программа база бо күрүне көдээ черлерни сайзырадыр деп программаның бир адыры болуп турар аан. Бир адыры болуп турар. Ынчалза-даа бо адырның кол харыысалгалыг чери болза организация банк болуп турар аан. Банк харыылаар. Чижээлээрге болза бистиң Россельхозбанк, көдээ ажыл-агый банкызы дорт Россия Федерациязының көдээ ажыл яамызы-биле дорт ажылдап турар. Чижээлээрге 2021 чылда болза чеже бажың ипотекага бердинген дээр болза, мында 841 заявка, билдириишкиннерни, чагыглар кирген болуп турар. Оларның аразындан болза 138 билдириишкиннер ат салып берипкен, ат салдынган, хандырып берипкен, хандыртынган болуп турар. Оларның аразындан болза 22 билдириишкин бажың тудуп алырынче деп. Бо чылдың чеже акша үндүрген, чеже билдириишкин киргенин амдыызында, чыл төнчүзүнде түңнээштиң, ол дугайында база бичии ындыг тан информация. Медээни улаштыр ындыг делгереңгей медээни болза массалыг информация чепсектериңерге дамчыдып болур силер. Дамчыдыптар бис, ийе, дамчыдар бис. Четтирдивис, Чойгана Ян-ооловна, силерниң бо ажылыңар дугайында ындыг делгереңгей тайылбырны бергениңер дээштиң, ажылыңарга чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдивис чалааныңар дээштиң. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.